lo más profundo de las aguas hay un pájaro azul que aletea y pide aire. Es un pájaro que nada hacia la nada misma, porque su lugar es el aire y aire falta. Aunque nunca cayó al agua, está hundido, porque sus alas se mojaron gota a gota, sal a sal, pelo a pelo. Yace, no late, yace en la profundidad de las aguas. La columna vertebral se quiebra en el silencio y estalla un color rojo, sangre, que nubla la vista. Mi cuerpo estaba ahí, yo lo vi. No podía dejar de mirarlo y sin embargo lo perdí de vista. Lo perdí, sí. Lo perdí casi para siempre. Casi. Mi cuerpo yace en la profundidad del mar, pero los cuerpos en el mar flotan, sobre todo si están muertos. Se hinchan como un globo espantoso y se llenan de algas azules y verdes y gomosas. Se le meten pececitos en los dientes y la lengua se deforma. Los cuerpos muertos en el mar se van desnudando de a poco y pierden pelos y uñas y
y la piel se lava, se entreteje entre otras pieles y escamas filosas de los otros pececitos que no se meten en los dientes. ¿Cuántos muertos en el mar están solos y esperan que la marea los traiga a destino sin darse cuenta que el destino de ellos ya está trazado? Sin darse cuenta. ¿Cómo van a darse cuenta si están muertos? Mi cuerpo yace en la profundidad del mar. Está muerto, pero no flota porque oculta un secreto. Un secreto a voces. ¿Se pueden ocultar los secretos a voces? Los secretos se ocultan en el fondo del mar y se confunden con las mentiras. Los secretos son como los mosquitos de la noche. Pican hasta que una bofetada los detiene. Atravesé lentamente el paseo verde. Me detuve y recordé el lugar exacto a donde estaba tendido el cuerpo. Corrí. Caminé y corrí desaforadamente. ¿Se puede correr desaforadamente? Mi cuerpo me esperaba ahí. Estaba esperando que lo resucitara con mi aliento. Cuando abrí mis labios para meter mi calor en su boca, me atraganté con el agua salada. Era un sueño. Mi cuerpo estaba allí. Yo lo vi. Me levanté. Su mano tomó mi ropa y me tiró hacia abajo y caí. Caí, volví a caer. Se puede caer y volver a caer. Termino. Esta playa seca me trae aquel olor nauseabundo. Giro, miro, vuelvo a girar y a mirar una vez y otra y otra y otra más. ¡Estoy viva! Estoy muerta. ¿Se puede desaparecer sin morir? ¿Se puede ocultar? Sí, sí se puede. Lo que no se puede es olvidar. ¿Se olvida? No, mi amor, los secretos no se olvidan.
ser testigo y estar ausente. Fui testigo a pesar de mí, pero no estaba en el lugar de la cita a la hora indicada. Llegué tarde y sin embargo lo vi todo. Recuerdo todos los detalles. La tarde dormía la siesta. Los secretos y las mentiras se parecen, mamá. El cielo negro de humo y la bicicleta rota. A veces hay que mentir para guardar un secreto bueno. La patada seca de las botas criminales partieron la puerta y pisotearon las cabezas. Si hay que mentir para guardar un secreto, entonces ese secreto no es bueno, mamá. Las palabras en los cuerpos mutilados por las balas asesinas. Los secretos y las mentiras sí se parecen, mamá. Camiones. Helicópteros. Efectivos. ¡Efectivos! ¡Cuidado! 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 ¡Métanse adentro! ¡Métanse adentro! ¡Ahí salen los chicos! ¡Ahí salen los chicos! La sangre resbalaba por las paredes, los pisos, las camas, los espejos. ¡Sangre roja! ¡De roja sangre que se mete en las entrañas! Los postigos se cerraron. Estallaron los ladrillos. ¿En qué parte del corazón se esconden los secretos, mamá? Los vecinos se callaron. Marcas. Los puños cerrados y el dolor interminable de no verlos nunca más. Imagino que las pequeñas cabecitas asomaron temblorosas, las manos frías y la piel sucia y ese olor nauseabundo que tardó varios días en irse de los cuerpecitos vírgenes y asustados. Imagino también que cuando destaparon el tacho ellos estaban abrazados como si a meses que no pueden alejarse, ojos negros, azabache y ese olor a mugre, a miedo. A muerte. A rodó mi niña. A rodó mi sol. A rodó pedazo de mi corazón. Salieron de ahí, casi a los empujones, porque el pánico los paralizó durante varios minutos y quizás para toda la vida. Ellos nacieron de ese tacho de basura una y mil veces en todos estos años y yo no pude abrazarlos y besarlos. Y tocarlos, ay, me revela el misterio y ya no duermo. No voy a dormir hasta que me suelten la mano y dejen de hacerme caer cada vez que me levanto. Aquí, aquí hay que aguantar lo inaguantable.
¿Quién sabe? En este océano de llanto que me late en el vientre y en la mirada ausente de que me busca y no me halla, soy pedacitos de cartílagos enmohecidos entre los yuyos y sin embargo ya nada me detiene. Porque soy la verdad misma del que no dijo la palabra. Por eso la tierra escupe los cuerpos que guardan las verdades para decirlas a los gritos. Yo estuve allí.